Suratu An-Nasr, madaniyatun, wa hiya salasu ayat. Suratu An-Nasr. An-Nasr, wo le deemaaroo feŋkeŋo sooroo wo le be jaŋ. Ala la kiilaa ɲimmaa ka a deemaa, aniŋ ka fatuwo niŋ nasiroo ke a ye, koleyaa bee banta, sooneyaa doroŋ, wo le bundaa mu ɲiŋ to. Bisimilla, ŋa a commencer Ala too baa la de. Ar-Rahman, duniyaa neemoo tiyo, Ar-Rahim, alikiyaama neemoo tiyo. Wo tumoo kiilaa koleyaalu be laa la ɲoo kaŋ baake, i la duwaa niŋ i la suuloo meŋ ti, nasiroo niŋ fatuhoo. Ala ye duniyaa yele, baawo duniyaa be tawundiŋ ma le. Makkankoolu be balandiŋ, Araaboolu balanta, tubaaboolu balanta, i ye daalu konkoŋ ɲaa wo ɲaa, daalu maŋ yele. Ala ko kiilaa jani a ka ŋa daa bee yele. Janniŋ duniyaa kiroo teema, duniyaa dulaa te balandiŋ teema. Ɲiŋ diinoo korai, saa tilimaa le, tiloo la boo, moo te i buloo laa noo la a kaŋ. Saayiŋ ŋa daa yele diinoo ye, ate le bi taa, a be janjaŋ na. I maa hani bii m be saayiŋ saayiŋ tili kutoo meŋ to. Bii duniyaa diina te keriŋ meŋ ka janjaŋ, meŋ misimaa diinoo sii. Ala ko a ye janjaŋo dada, a te loo la koreke. Hani kiilaa ko ɲiŋ diinoo suutoo niŋ tiloo futa daa wo daa a be futa la jee. Ala ko kiilaa ko, iza jaa nasrullahi wal fath. Abdullahi ibn Abbas ɲiŋ, Seydina Abubakar fanaŋ ye a fo, a ko ɲiŋ sooroo leŋ kiilaa la saŋ kaŋ kulaa ti. Ka i la saŋo kibaaroo fo i be baluuriŋ. Ɲiŋ sooroo niŋ kiilaa la faa teema tili 18. Hijji dulaa to sooroo jiita, a bota hijjoo la, kiilaa faata. Wo mu bantoo kari fula walla tili yaatoolu. Wo mu bantoo karoolu niŋ tiloolu. Walla sooroo jiita, a be hijjoo kono. Biriŋ a sayita ka bo banna la, musu kotoo la, kee kotoo la, annabi suukoo tili 12 kiilaa naata bele. I ye meŋ fo kiilaa, ɲiŋ ne fanaŋ keta soora labaŋo ti meŋ jiita, meŋ soora kamalimmaa mu. A maŋ ke aaya labaŋo ti, soora labaŋo. Aaya labaŋo meŋ jiita, wo leŋ al-yawma akmaltu lakum dinakum, saliŋo la karoo la. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ayatu deyni, ayatu riba ti. A be Suuratu Bakara, wo le keta aaya labaŋo ti ka bo naŋ saŋ. Baawo wo ye suusundoo ke meŋ na doroŋ, moolu ye silaŋ Ala la, a munta a ye dantara labaŋo ke meŋ na doroŋ ka silaŋ Ala la. Wo biriŋ wo bota a ti aaya maŋ jii, kiilaa saata kuranko wo jiita, baa ɲiŋ sooroo ɲiŋ ne keta soora labaŋo ti, meŋ soora maa kamalliŋo jiita. Iza jaa nasrullahi. A ka kiilaa la saŋo le yitandi ko, i la saatoo maŋ janfa. Hani biriŋ ɲiŋ sooroo jiita, moolu bee kontaanita baake. Seydina Abubakar sunta baake. I ko a ye muŋ ne ka ite sunundi? A ko i ko waatoo maŋ janfa. Sooroo ka saŋ kaŋ kulaa be wo le la teŋ. Ibn Abbas fanaŋ ye a faamu wo ɲaama. Wa an Abdallahi ibn Abbas, saabe dindiŋo le meŋ hakkiloo diyaata baake, a keseyaata. Baawo kiilaa a ye duwaa ke a ye ne. I ye a loŋ kiilaa muuru baa le ti. Moolu ka taa duwaa ɲinoo la. Wo tumoo i ye a bula si'aboo kono, Makkankoolu ye kiilaa bula sukoo kono sanji 3. Komi i ye muqataa meŋ ke Kaaba kono, i maa Hamziya ka a suuku, fonko baabaalu ye meŋ domo Kaaba kono. Abu Jahal ye miitiŋo ke, Kuraysi bee benta, i ye kuu dantaŋ safee, i ko bee kambeŋ, i ye wo laa kiilaa niŋ misilimoo niŋ a la baadiŋ lakaraboolu kaŋ. Wala ka i kuntaa la, aniŋ moo te fiiriɲooyaa niŋ waafiriɲooyaa ke la. I te sii la moolu la bantabaa to, taa niŋ naa te tara i niŋ moo teema. Aniŋ futuwo te tara i niŋ moo teema, i te i miŋ na Makka la koloŋo la. Aniŋ i be i bayi la saatoo faŋo kono, i ye i taa sutoo kono, fo janniŋ i be wo bo la i kaŋ. I naata naa wo kuwo le ke kiilaa la, i ye a dundi sutoo kono sanji 3 a be jee, i ka a fo a si'abu Makka. Kiilaa sanji 3 a te buŋ kono, a te looriŋ. Sanji 3 aniŋ misilimoo niŋ a baadiŋ sutuŋolu, niŋ Khadijata be jee, Ali faamaa jee, Abu Talibi. Wo sanji saboo koleyaata baake, konko niŋ, i ka yiri jamboolu le domo. Mindoo koleyaata i ma, bataa warata i kaŋ. Dindiŋo, niŋ i be jee maafaŋ, i ka dindiŋolu kumboo kaŋ ma haka, mindoolu niŋ konko niŋ koleyaalu miŋ laata i kaŋ. Wo koleyaa baa kono, Abdullahi ibn Abbas wuluuta. Biriŋ a wuluuta, a baamaa naata a samba kiilaa kaŋ. Kiilaa ɲimmaa duwaata a ko, Allahumma faqqihhu fi ddin wa allimhu ta'wil. Maari, ɲiŋ dindiŋo fahamundi diinoo la, i ye a fahamundi Kuraana fasaroo la. Kiilaa ye wo tuputupoo ɲiŋ ke a daa kono. Wo tuputoo barakoo kaŋ, aniŋ wo duwaa barakoo kaŋ, Abdullahi ibn Abbas naata ke hibru hazihil umma. A keta diinoo la fankaasoo ti. Londoo to aniŋ fannaa bee loŋ to. Sako Kuraana fasaroo loŋ to. Bari i ye fasaroo too fo le, wa allimhu ta'wil. Wala i si a karandi Kuraana fasaroo. Wo a na kiilaa ɲimmaa, mooru baa le mara diŋ, musoolu ka naa i ka diŋolu dii a la, n na ɲiŋ diŋo. Duwaa a ye hakkiloo sii, a ka duwaa. N na ɲiŋ diŋo, duwaa a ye siimaa niŋ firiŋo la, a ka wo ke. Komi Anasi baamaa, Anasi dindimmaa dii kiilaa la, a ko a ye duwaa a ye siimaa la. Ate be siimaa la saayiboolu bee la, a siyaata sanji 100 ti, wo koolaa a firinta fanaŋ, a niŋ a yiriwaata, a maŋ siti, kiilaa la duwaa barakoo kaŋ. Woto kiilaa ye ka taa duwaa ɲinoo la a bulu, ndo a ka duwaa saayiboolu ye, A ka duwaa ɲini i bulu fanaŋ. Saayiŋ wo Abdullah ibn Abbas hakkili diimaa ɲiŋ, a la wo hakkili nooroo kaŋ niŋ Umar ye wo korosi a la kuwo to, bari taamanseeri moo loŋ, kiilaa la kumoo fo le, ko ɲiŋ mu lonnaa ti, ɲiŋ mu fahamuloŋ ne ti. Umar ka i ye a bulandi a la komitiyo kono, aniŋ alifaalu minnu ka sii diina kuwo la, aniŋ bankoo la kuwo la. Bari a ka kuyaa saayibe keebaalu ye. I ye a loŋ Hamudu Jaŋ ɲaa niŋ wo taata i ko keebaalu, i ka dindiŋolu haasidiyaa le. Niŋ dindiŋo keta keebaalu fuluŋo ti, bari i ka dindiŋolu haasidiyaa le. Wo ka dindiŋo bataandi, a siyoo be dooyaariŋ, a niŋ diŋolu be kaaɲandiŋ, a la londoo niŋ a la makaamoo niŋ sanji 80 keebaalu, sanji 100 keebaalu be kaaɲandiŋ. A ka keebaa haasidoolu, i si a sii bataandi. Abdullahi ibn Abbas, Umar ka a kumandi ka a dundi a keebaalu fee, niŋ i be keebaa mitiŋo la. Wo naata i dii ko bari Umar fanaŋ ka meŋ ke ɲiŋ dindiŋ medeŋ diŋolu fuluŋ. A ka wo bulandi fo n kono muŋ ne la? Wo kuwo Umar, a ye wo kumoo moyi. A naata naa i bendi luŋ doo, a ko ko, iza jaa nasrullah, jumaa le a kotoo doŋ? Niŋ a ye doolu ɲininkaa, iza jaa nasrullah, ite ye muŋ ne loŋ jee? A ko, i ko a ye, wallahu a'lam. A ko, biriŋ m maŋ i ɲininkaa, ŋa a loŋ ko Ala ye a kotoo loŋ. Niŋ i maŋ a loŋ, ite ye i deyi doroŋ. Niŋ i ye meŋ loŋ, i ye wo fo jee. Yoo, doolu be doo fo la, a be ka a konoo faa. Doolu be, niŋ i ko wallahu a'lam, a ka a fo ne kana woto fo. Parce que nte a loŋ Ala ye a kotoo loŋ. Ite ye muŋ ne loŋ jee, walla i maŋ meŋ loŋ jee, i ye wo fo, walla i maŋ a fo. Saayiŋ moolu ye meŋ fo, Umar a maŋ a konoo faa. Ibn Abbas be beŋo to, wo tuma a lafita a yitandi le meŋ ka naa ka a bulandi moolu kono. A ko Ibn Abbas, ite ye muŋ ne loŋ iza jaa nasrullah kotoo to? A ko ɲiŋ maŋ feŋ fo, fo ka kiilaa la saŋo le yitandi, ko kiilaa la faa waatoo le siita. Niŋ i la saayaa waatoo siita, i ɲaŋ na kuwolu minnu ke, a ye wo sii wolu la doŋ, a ye saayaa yitandi. Umar bun Khattab ko a ye wo koto, ate fanaŋ ye a faamu wo le ɲaama. A ko ɲiŋ dindiŋo la hakkili beteyaa, aniŋ a la londoo la sotoo, wo le ye a tinna n ka a bulandi keebaalu kono. Dindiŋ karannaa de, keebaalu fuluŋo le de, hani i be sanji 100, i be 40. Niŋ dindiŋo mu laalumoo de, keebaalu fuluŋo le. Siyoo nte koteŋ, aniŋ i be siiraŋ kiliŋ, aniŋ i be palasi kiliŋ. Niŋ i siita sandaa, siita sandaa, niŋ i siita duŋ, a be duŋ. Aniŋ i be palasi kiliŋ. Hani niŋ a tara ko siyoolu teemoo ɲoo daŋ, sanji 50. Niŋ dindiŋo a londoo soto, aniŋ i be siiraŋ kiliŋ, aniŋ i be palasi kiliŋ. Umar bun Khattab ye a kiiti wo ɲaama. Saayiŋ, a ye sooroo koto. Ala ko kiilaa ko, iza jaa nasrullah, niŋ Ala la deemaaroo naata ite kiilaa ɲiŋ maa kaŋ. Wal fathu, aniŋ Makka yeloo. Niŋ i ye je luŋ wo luŋ ŋa i maakoyi, Makka yeleta i ma. Walla wal fathu, aniŋ duniyaa la yeloo. Baada fathu Makka keta. Iza jaa nasrullah, niŋ Ala la deemaaroo naata ite kiilaa kaŋ tumoo meŋ na. Wal fathu, aniŋ Ala ye nasiroo ke. Walla Ala ye deemaa yeleroo ke le, bankoolu yeleta. Araabu bankoolu yeleta, aniŋ Araaboolu tanoolu la bankoolu yeleta, futuhaatoolu keta. Ala ye i maakoyi, i ye keloo kele ke ka nooroo ke. Nuŋ to kele foloolu, i ka noo a ke noo, bari labaŋ dammaa le ka nooroo ke. Wo le ye a tinna i naata naa soroŋ. Wo tuma kele foloo, al harbu baynana wa baynahu sijal. Yanaalu minna wa nanaalu minhu. Abu Sufyaan wo. A ko n niŋ kiilaa la keloo, a ye n boyi, ŋa a boyi. Bari biriŋ n taata, kiilaa le ka boyiroo ke. Wo le ye a tinna Ala ko a ko niŋ iza jaa nasrullah, niŋ Ala la deemaaroo naata, i ka meŋ fo a ye, nasrun minallah wa fathun qarib wa bashiril mu'minin, wo le naata. Wal fathu, aniŋ ŋa moolu sondomoolu yele i ye. Wo le ko al fathu, sondomo yeloo. Wo le ye a tinna ɲinnu ko al fatihu lima ughliqa wal khatimu lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Wal fathu, niŋ ŋa fatuhoo ke ite kiilaa ye. Wo tuma sondomoolu maŋ kiilaa la kuwo taa, Ala ye sondomoolu yele kiilaa ye. Ɲaalu tanoo leŋ kiilaa ti, ɲaalu yeleta kiilaa ye. Bankoolu tanoo leŋ diinoo ye duŋ jee, bankoolu naata naa yele, i sonta diinoo ye duŋ. Boodaalu yeleta a ye, saatoolu yeleta, sisoolu yeleta, ɲaalu yeleta kiilaa la. A ko niŋ i ye ɲiŋ je de, wa ra'aytan nasa, i be moolu je la, yadkhuluna, i ka duŋ, fi dinillahi, Ala la diinoo kono, afwaja, kurupuŋ kurupuŋ. Wa ra'aytan nasa, i be moolu je la, yadkhuluna, moolu ka duŋ, fi dinillahi, Ala la diinoo kono, afwajan, moolu jamaa jamaa. Wo tuma ka moo kiliŋo tuubindi, wo le faŋo mu dookuu baa ti. Bari labaŋ kiilaa, wufuudoolu le ka naa. Labaŋ kiilaa keta jebuloo. Kaari ɲolu la jamaa naata, i naata jebulu kiilaa ma. I naata i kuŋo duŋ, i naata i tuubi, i naata i mubaaya. Kaari ɲolu la jamaa naata, banku kaari naata, saatee kaari naata, labaŋ wo le naata tu. Wo leŋ kiilaa siyo labaŋ, i naata, i maŋ a je wo le ye a tinna sanji 9, biriŋ hijoo naata saŋo meŋ na, hijii foloo kiilaa maŋ taa. Saŋ foloo. A be daliiloo ko muŋ na a maŋ taa hijoo la, Abubakar keta amiirul hajji, wo tambita moolu ɲaato. Wo saŋo jamaa le naata siyaata ɲoo kaŋ. Hijii waatoo ye a tara wufuudoolu mennu ka naa kiilaa kaŋ, n naata soŋ, n naata tuubi, n naata soŋ, wo tuma wo siyaata baake. Wo fanaŋ be sababoolu kono, meŋ ye a saabu wo saŋo a maŋ taa hijoo la. A niŋ a tanoolu saboo toomaa. Ala ko kiilaa ko, wa ra'aytan nasa, niŋ i ye moolu je. Yadkhuluna, moolu ka duŋ, fi dinillahi, afwaja, kurupu jamaa. A daa ɲiŋ hijoo fanaŋ moo tambita le. Kiilaa la hijii saŋo, misiimoo meŋ maa bee daa fee Arafa, moo 100,000, moo 24,000, a ye wo sii. Annabiyomoolu kontoŋ nankamoo, kiilaa ye wolu hijindi, aniŋ wolu hijita Arafa, Wo mu kafu, banku wo banku a bee moo naata jee. Kiilaa la hijii saŋ Arafa, a la bankoolu, banku wo banku a bee moo maabeeta Kiilaa fee hijoo la. Waraŋ a ye Ala tentu baa biriŋ a ye hijoo keeɲaa je. Niŋ i ye wo je waraŋ ite naata i si moolu je. Yadkhuluna, i be duŋ na, fi dini, Ala la diinoo kono, afwaja, jamaa jamaa. Niŋ i ye wo je doroŋ, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, i si Ala tentu baake. Aniŋ i ye a daani yaafoo la. Niŋ i ye a moyi, niŋ i ko i la kuwo, niŋ a futata ɲiŋ tembo, i si Ala tentu. Ala tentoo ka ke kuwo kuŋ faa dulaa ti. Janniŋ kila nokta la taa faa, i ye a suutee jaŋ ne ko kuwo banta le. Parce que i be kuu meŋ na, a be koleyaa, i ko bari saayiŋ niŋ i jii i si Ala tentu. Wo to butun, i ye duwaa ke. I ye a loŋ, fa iza faragta fansab, niŋ i la kuwo i ka duwaa ke. Wastaghfir, duwaa. Wo to kuwo banta le. Waraŋ Abubakar ye a fahaamu jaŋ ko, ɲiŋ ka Kiilaa la saatoo le fo. Bari i ye a kii dookuwo meŋ na, niŋ wo dookuwo siita Ala tentu la, a banta le ko. Liiroo futata toŋo to, wo tumoo liiroo banta le. Kono liiroo banta le. Fasabbih, subhanallah fo, bihamdi rabbika, Ala tentoo la. I ye a loŋ feŋ buka diyaa Ala ye meŋ ɲiŋ sii kumoolu kono, subhanallah meŋ niŋ alhamdulillah ɲaamita. Wo le mu kumoolu bee diimaata Ala. Kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ladar rahmani subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Niŋ subhanallah niŋ alhamdulillah jaka siita, wo ka diyaa Ala ye. Maanaa ka ko niŋ i ye wo je doroŋ, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, i si ɲiŋ kumoo fo siyaandi baake, i ye Ala tentoo siyaandi, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, wo mu bantoo meŋ niŋ wo mulunta. Kiilaa faŋo siyo labaŋ, a la subhanallah foo ka siyaa baake, niŋ Aisata ko a ba n ka ɲiŋ moyi i la baake, a ko Ala ko n ŋa ɲiŋ fo siyaandi. Wo a na Imam Nawawi a naata Riyadus Salihina, a ko niŋ moo keebaatta i si Ala batoo siyaandi. Wo le i si a je saayaa siita batu jamaa kono. A na i ko Kiilaa mantoolu siyo sanji 60. Sanji 20 foloo ke karaŋo ti. 20 fulanjaŋ futuwolu niŋ dookuwolu niŋ taa niŋ naalu. Sanji 40 koolaa 23njaŋ, i ye wo ke Ala batoo ti, saayaa ye i tara wo kono. I si a je duniyaa sotota, laakira sotota. Siyo labaŋo ɲiŋ, Ala batoo siyaandi, werdoo siyaandi, Ala batoo siyaandi, duwaa siyaandi, i siyo labaŋ. Fasabbih, seneyandiroo ke, bihamdi rabbika, i Maariyo tentoo fee, wo le mu subhanallah niŋ Ala tentoo jakasi, wastaghfirhu, i ye Ala daani yanfoo la baake. Innahu, kaatu Ala, kana, keta, tawwaban, tuubi mutalaa baa. Niŋ i ye ɲiŋ je, i si ɲiŋ siyaandi. Niŋ i ye a je i la baa faata, niŋ baa faata, a te a kita la de. Wo tumoo baa jaalu tuta jee, bari niŋ baa faata, kuwo banta le. Niŋ i ye a je ɲiŋ keta doroŋ, i si a loŋ ko i la baa faata le. Niŋ i ye wo je, Ala tentu, i ye duwaa. I ko wo to niŋ Ala tentoo keta kuu meŋ to, duwaa keta, kuwo kuŋ faata le. Wo a na ɲiŋ keta taamanseeroo ti ko Kiilaa la faa maŋ janfa. Kari fula doroŋ, Kiilaa naata beŋ. I ye ɲiŋ jindaa ke hijoo kono, wo koolaa, kari fula doroŋ, Kiilaa naata beŋ sabanjaŋo. Innahu, Ala, kana, keta, tawwaban, tuuboolu mutalaa baa le ti. Alamaa Ala ye n na tuuboolu muta. A ye n na duwaalu jaabi. A ye n na junuboolu kafari. A ye n bula Ala tentulaalu kono. Ala ye n tentu, a ye n jayi, a ye n na baaroolu tentu. Kana sa'yi mashkura, a ye n na baaroolu jayi. Ala ye duɲa n ma, Ala ye kabuuloo ke n na kuwo la. A ye fatuhoo ke n ye, a ye nasiroo ke n ye. A ye dawuloo niŋ moolu la ɲaa ɲimmaalu tiliŋ n na. I ɲaa jawolu niŋ i la mantooroo la, a ye n kiisi wo la. A ye n baluu Ala batoo kaŋ, a ye n faa wo kaŋ. Wo le mu Suuratu Nasiri kotoo ɲiŋ ti. Abi Lahabi, Abu Lahab la kuwo finkaŋo soto be jaŋ, tabbat yada. Suuratu Abi Lahab, Abu Lahab la kuwo finkaŋo sooro wo le be jaŋ. Wo le mu tabbat yada sooro. Makkiyatu, ɲiŋ sooroo jiita Kiilaa kaŋ Makka. Wa hiya, tabbat yada, khamsu ayat, aaya luulu le be tabbat yada. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillah, ŋa sooroo kumaasi Ala too baa la. Ar-Rahman, duniyaa neemoo tiyo. Ar-Rahim, alkiyaama neemoo tiyo. Tabbat yada Abi Lahabin wa tabb. Wo le mu tabbat yada sooroo la jiyo finkaŋo sababoo. Muŋ na tabbat yada jiita? Annabiyomoo, Ala ko a ye i si i la baadiŋolu kawandi. Tabbat yada fanaŋ be sooroo le kono mennu jiita juuna. Wa anzir ashiratakal aqrabina. I baadiŋ sutuŋolu, i si i kawandi. Biriŋ Ala ye wo fo Kiilaa ɲiŋ ma, i si i baadiŋ sutuŋolu kawandi, Kiilaa naata loo konkoo kaŋ Alikaaba daa la. Biriŋ a selita konkoo kaŋ Alikaaba daa la, a ko Makkankoolu, ali saama, ya sabahahu. Wo sumandaa juunoo, Kiilaa selita konkoo kaŋ, a wuurita. Wuuroo ka moolu kumpa, moolu ye wuuroo marisi Kaaba daa la. Kiilaa be konkoo santo a kiliŋ, moolu be wulumbaŋo duuma, ate be santo. A wuurita baŋ, a ko Makka ali findi, Makka ali beŋ. Komi wuuri kiliroo, moo wo moo ɲaamoo to naari. Abu Lahabu ɲolu, wolu tannoolu, Kuresi bee beŋ, alifaalu beŋ. Makka ali naa, Makka ali naa, fo ka ko bee naata le. Saayiŋ meŋ be de, saasaa. Kiilaa ɲiŋ maa ko Makkankoolu ye ko, i ye a loŋ konkoo fele, ate be santo, kooma ate la ka jeje, moolu buka kooma je. Ate be santo, moolu be duuma. A ko fo niŋ ko Makkankoolu, ali konkoo kooma, kelelaalu fele i kana de, i be boyi la Makka kaŋ. Ali be laa la n na, fo ali te laa la n na? Baayiŋ fele konkoo santo, niŋ n ko konkoo kooma teŋ, kelelaalu le ka naa boyi Makka, ka ali be laa la. I ka a ko niŋ i kiliŋ ye a fo n be laa la i la. Parce que ما جربنا بالكذب. Wolu ye a inamuna fo siyoo kono. Bari niŋ ite maŋ a fo de, moo maŋ a fo n te laa la i la. Parce que ɲiŋ saatee kele buka boyi a kaŋ. I ye a loŋ n tambita a la. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Kele buka boyi Makka kaŋ. Bari ite be ɲiŋ loo dulaa meŋ to konkoo, niŋ i ko kooma kelelaalu le ka naa, n be laa la i la. Bari niŋ ite nte, moo maŋ a fo n te laa la a la de. Ɲiŋ kamma la ɲiŋ saatoo maŋ dali kele boyinkaŋo la. Bari ite buka faniyaa le fo doo to. Wo le ye a tinna niŋ ite ye a fo n be laa la i la. A ko, woto wo kaŋ, n'o tooɲaa kaŋ. Woto Makkankoolu, قولوا لا إله إلا الله. Kuresinkoolu, ali a fo لا إله إلا الله de tu. Ali jalaŋo tu jee, ali ye Ala batu. Biriŋ kiilaa kuma, ŋa ali kumandi ɲiŋ ne kaŋ. Lahila kuma fo. Pour ka kumoo yitandi, alifaalu, ali ye kumoo moyi, dindiŋ moolu kumandi meŋ ke ko haa. Saayiŋ keebaa foloo meŋ ye kumoo jaabi. I ye a loŋ jamaa kono kuma bulandi, niŋ i ye kumoo bulandi, a jaabi foloo, a ka dadaa jaŋ ne, a ka tiɲaa jaŋ ne. Kuma folaa foloo, jaabilaa foloo. Niŋ a ye kumoo tiɲaa, a buka lafi dadaa noo la. Niŋ a ye dadaa, a buka lafi tiɲaa noo la. Kuma jaabilaa foloo. Saayiŋ Abu Lahab foloo kumoo jaabi. A ko kiilaa ko je, ite loo moolu kunto, i ye moo bee kumandi, Makka alifaalu bee. I maŋ kumandi feŋ feŋ na fo ɲiŋ kuma kalantaŋo. A ye kumoo neŋ. تبا لك ألهذا جمعتنا. A ko kiilaa ko ite moo halakiriŋ, تبا mu nendiri kumoo ti, kuma sutuŋ. A ye kiilaa neŋ, ɲiŋ kuma kuntaŋo ye moolu kumandi wo la. Bituŋ saayiŋ moo bee la kumoo keta wo ti. Ɲiŋ kuma kuntaŋo ye moolu kumandi wo la. Bituŋ baŋo te koyi la. Parce que kumalaa foloo, kumoo le neŋ, a ye kuma folaa neŋ. Kumoo maŋ naa moyi koteŋ. Yoo, kiilaa ما كان فاحشا, wo le ye a muta فاحشا. A buka kuma jawu, a buka kuu jawu. فعله كله جميل. فعله كله جميل. وهل يمدح إلا ما حوته الإناء. Hamziya yoo, a ka a ke kuu niŋ a fo kuma bee ɲiiɲaata. Saayiŋ kiilaa biriŋ i ye a neŋ, niŋ i ye a neŋ, i ye a bunja fo kaseetoo la. A ko ntolu kaŋ, niŋ i ko i ma ko ite jankadiŋ. A bunja i kaba fasari wo la. Niŋ i ko i ma ite jankadiŋ, i si ɲiŋ fo keebaa le. A munta Abu Lahabi ɲiŋ, a ye wo le fo kiilaa. Kiilaa duŋ buka moo neŋ, a buka moolu faa, ndu a ka malu, malundoo ka a malu, kumoo ye kiilaa malu. Ala ko hani ite maŋ a neŋ, nte be n joo la, nte be i la juloo joo la, nte be a neŋ na. Dindiŋolu niŋ keebaalu bee be a neŋ fo janniŋ laakira. Bari wo le ke تبت يدا. A ye nendoo meŋ fo, wo ɲoŋ nendiri ɲaa ye wo le faamu. Bari a ko تبا لك ألهذا جمعتنا. Bari Ala ko تبت, a halakita de. يدا أبي لهب, Abi Lahabi bulu fuloo halakita de. وتب, a niŋ a halakita. Abu Lahabi ɲiŋ, i ye a la kuniya too le mu Abu Lahabi ɲiŋ ti. I ye a loŋ ko kee ɲimmaa baa le Abu Lahabi ti. A la ɲiiɲaa kaŋ, i ye a too laa dimbaa faa la, نور walla ضوء. I ko dimbaa mu feŋ ɲimmaa le ti. Wo dimbaa la wo ɲiiɲaa, Abu Lahabi naata a too laa dimbaa faa la. Bari too ka sele le. Wo a na kiilaa ko ali si too kendoolu laa. Bari too ka sele le. I naata naa Abu Lahabi too laa dimbaa faa la, a keta jahannama diŋo ti. Wo tuma hani kiilaayaa maŋ naa. I ye ate too laa dimbaa faa la, i ko a kee ɲiiɲaata. Bari i ye a loŋ niŋ i be manta dendiŋ niŋ i ko Abu Nur walla Abu Daw. Bari a bee mu koto kiliŋ ne ti. Bari i taata a fo na Abu Lahab. Dimbaa faa. A naata ke dimbaa diŋo ti. Ala ko تبت, dankoo niŋ halakoo niŋ kasaaroo. تبت, a halakita. يدا أبي لهب, Abi Lahab bulu fuloo bee kuntuta. Ala ko ŋa Abu Lahab bulu fuloo ŋa a bee kuntu. Bari a maŋ ke bulu jinsoolu le kuntuta. Wala ate buloo mara feŋ wo feŋ na barakoo bota jee. Wala ŋa barakoo le bondi Abu Lahab buloo to, ŋa a buloo. Comme niŋ i ko moo a bulu kenseyaata, a buloo jaata. I ye a je ka misaaloo ke wo la. Bulu jaa, bulu kenseyaa, bulu fooyaa. Yoo, ŋa a bulu fuloo bee le kuntu. تبت, a halakita de. A kasaarata de. A dankata. يدا أبي لهب, Abi Lahab bulu fuloo. A ko kiilaa ye تب, Ala ko a ye تب. وتب, a mumoo halakita. Abu Lahab faŋo mumoo bee le halakita. A mumoo bee barakoo bota. I ye a loŋ a ko إن شانئك هو الأبتر, i jawo barakoo bota le. وتب, Abu Lahab barakoo bee bota. Naafulutii baa le mu a ti de, moo barakamaa baa le mu de, diŋolu be a bulu, janniŋ ɲiŋ ka boyi a kaŋ. Ala ko ما أغنى عنه ماله, a la naafuloo te a nafaa la koteke. وما كسب, aniŋ a ye feŋ wo feŋ soto naafulu to, soto feŋ to, hani wuluudiŋo. Wala Ibn Abbas ko ما كسب, aniŋ a wuluudiŋo. Ibn Abbas ko ɲiŋ aayoo la jiyo saabu la Abu Lahab mooyaa maŋ kuyaa, meyaa ye a sii. A diŋolu dammaa ka faŋo taa ɲoo kamma, ɲoo faa kelo, soo kiliŋ, baa kiliŋ faa kiliŋolu ka faŋo taa ɲoo kamma. Haka dankoo seleta i la. A diŋolu tanoo keta ɲoo ti. I barakoo bee bota Makka. ما أغنى, a te nafaaroo ke la de. عنه, Abu Lahabi la, ماله, a la naafuloo te a nafaa la. وما كسب, aniŋ a ye meŋ baara. A la sotoo te a nafaa la. A dinta a nafaa la. Ate maata feŋ wo feŋ na, ŋa a bee barakoo. A la duniyaa bee tiɲaa. Ala ye Abu Lahab muumee bee tiɲaa, a burusa. Paa ye Kiilaa la neŋ. Kiilaa be ka neŋ. Wara ŋa a fo jamaanoo dindiŋolu le, sunkaŋ faloo. A hakkiloo dooyaata ɲaa wo ɲaa. Niŋ a juwo noota, a be ke fita ŋaniŋo la. A be ke fita ŋaniŋo la de. A be ke fita la. A hakkiloo dooyaata ɲaa wo ɲaa, niŋ a la faliyaa, sunkaŋ faloo. A ka fita ŋaniŋo yiroo loŋ ne. A be ka ke ŋaniŋo la. Annabiyomoo be ka neŋ. A be ka dooyaa. I be a ke de, i be bori kaŋ, i barakoo bee be tiɲaa la. ما أغنى عنه ماله وما كسب. I ye a duu dindiŋolu le ka kalaŋ siifaa niŋ nenkoo meŋ be i la, Araabu kammoo la niŋ wo tana. Niŋ a ye a loŋ ko Kiilaa la kuliyaandi te i bulu, i la kuwo be wara baake. Bari Kiilaa la kuwo dooyaata i bulu. I ka a niŋ moolu le samaŋ moolu le la. Ate, Kiilaa ɲiŋ maa, بشر ليس كالبشر، بل هو كالياقوتة بين الحجر. ما أغنى عنه ماله, a la naafuloo, a maŋ a nafaa feŋ na. وما كسب, aniŋ a ye feŋ wo feŋ wuluu. A soto feŋ, a la naafuloo, a la feŋ wo feŋ ate maata a la tabba, a bee halaki la. Duniyaa tiɲaa mu, saayiŋ muŋ ne be ke la laakira? Ala ko سيصلى نارا, sini a be duŋ na dimbaa kono. ذات لهب, i maŋ a je i ye Lahabi naati. I maŋ a je too ka sele. Too ka sele. سيصلى نارا ذات لهب. تبت يدا أبي لهب. Jahannama doo lem Lahabu ti, i ye ate toolaa wo la, a bira Lahab. Dimbaa meŋ keta mallaa baa ti. سيصلى نارا, siniŋ Abu Lahabi, a be duŋ na dimbaa kono. ذات لهب, wo dimbaa mu Lahabu ti de. I ye ate toolaa dimbaa la, a keta dimbaa diŋo ti. سيصلى نارا, a be duŋ na dimbaa kono. ذات لهب, wo dimbaa keta malalaa baa ti de. Dimbaa malalaa baa, a be duŋ na wo le kono. وامرأته, aniŋ a la musoo bee be duŋ na jee. حمالة الحطب, a la wo musoo doo meŋ keta loo meseŋ ɲininnaa ti, loo dunilaa. حمالة الحطب, meŋ ka ɲuŋ loo la. A keta loo meseŋ dunilaa. A tara loo meseŋ dunnaa, fasaroo be a la. Araabu kaŋo to i ka a fo namiimoo ko حمالة الحطب. Dunilaa naata, namiimoo meŋ ka i ɲuŋ wandi kumoo la, aniŋ a kata, a kata samu, daa samba daa yolu. Araaboolu niŋ i be i ko, i ka a fo ke ko loo dunilaa be jaŋ. Wala wandi kuma sambalaa be jaŋ. I be a fo a be a sindi la. Abu Lahabu mu wo le ti, a la musoo Ummu Jamil, ate mu wo ti, a daa siyaata, a la kuma fayiɲoo kaŋo siyaata, a la kuma sawundoo siyaata. Ala ko, وامرأته, a la musoo be duŋ na jahannama de. حمالة الحطب, meŋ keta moolu la kumoolu sindi ɲoo kaŋ naa ti. A ka kumoolu futandi ɲoo ma. Wo banto doolu ko, حمالة الحطب, a ka ɲuŋ ŋaniŋ loo le la, ka a ke Kiilaa siloo kaŋ, puru niŋ a be taama la ŋaniŋo ka a soo a la ɲonkomoo, niŋ a be ɲonkomoo kaŋ. Komi niŋ Kiilaa tambira siloo le mu ti. Komi niŋ i ko miinoo saariŋ moolu le siloo kaŋ. Puru niŋ motoolu loota a kaŋ, a ka fete i fee. A munta wo fanaŋ ka saarindoo ke Kiilaa siloo kaŋ ŋaniŋolu. I si a je niŋ Kiilaa be taama la, niŋ a loota ŋaniŋo kaŋ a si a soo, walla niŋ a la ɲonkomoo le loo, bari ɲonkomoo dafatoo fooyaata le, i si a je a si a soo, niŋ a taata boyi a fee, a niŋ a si boyi. A munta wo fanaŋ Kiilaa koŋ, fo a ka wo ke Kiilaa ɲimmaa la, toora siloo to. وامرأته, a la musoo be duŋ na jahannama de. حمالة الحطب, meŋ keta loo meseŋ dunilaa ti, walla meŋ keta namiimoo ti, wandi kuma sindi ɲoo ma la. في جيدها, a be musoo kaŋo to, حبل, juloo, من مسد, meŋ fuwaata. A ka loo siti juloo kesoo meŋ na, الجزاء من جنس العمل، جزاء وفاقا. I be wo loo kese, loo sitiraŋ juloo, ŋaniŋ sitiraŋ juloo, i be a faliŋ na kanto keenoo ti, a dimbaamaa i ye a bula a kaŋo la. في جيدها, a be ɲiŋ musoo kaŋo to, حبل, juloo be a kaŋo to, من مسد, julu fuwaariŋo. Wo banto a la kanto keenoo i ka wo le fo, wo banto i be keenoo le faliŋ na. Wo banto a la ŋaniŋ loo sitiraŋ juloo, i be wo le faliŋ na jahannama dimbaa la, من مسد, meŋ keta boora feŋ ti, ka a bula a kaŋo la. A tara ɲiŋ kaayoo be jii la luŋo meŋ na, bitayaa be a niŋ Kiilaa teema. Ɲiŋ Abu Lahabi ɲiŋ, a la Ummu Jamil, a la ɲiŋ musoo, wo la dinkee fula bi jee, Kiilaa dimmusu fula futuuta i ye. Bari dundiŋ kaŋo maŋ ke. Futuu sitoo keta, dundiŋ kaŋo maŋ ke, Kiilaa dimmusu fula, wo le be Ummu Jamil la dinkee fula bulu, Abu Lahabi diŋo. A diŋ fula, Kiilaa dimmusu fula be wo bulu. Ka a futundi a dimmusu fula la, a dinkee fuloo ɲiŋ. Bari biriŋ aayoo jiita Ummu Jamil ɲe, wo kamfaata baake de. A ko Kiilaa ka nte le maa, a ka nte le niŋ keema Maka. Wo luŋ wolu itolu la makaamoo be Maka ɲaameŋ. I la wuli kindaa niŋ i la barakoo. Aniŋ Maka itolu kuliyaa ɲaameŋ. Kiilaa faŋo ye a dimmusu fula dii. I la barakoo ka a dimmusu fula dii. Wo tuma ɲiŋ aayoo maŋ jii. Wo tuma wo kaafiriyaa aniŋ misilimaa teema futuwo maŋ haraamuyaa. Annabi mu dimmusu fula, wo le be ɲiŋ Abu Lahabi dinkee fula bulu. A ko, a ko a diŋolu, ali Kiilaa diŋolu bee bulu. Ummu Jamil ɲiŋ, biriŋ ɲiŋ sooroo je, tabbat yadaa jiita, kamfaa kaŋ, a ko Kiilaa diŋolu ye bee bula. Bari a diŋolu naata naa Kiilaa dimmusoolu bula. Wo koolaa fulanjaŋ, a ko baa ate be ɲiŋ makaroo bee la le de. Kiilaa te ate niŋ na, i ka wo karaŋ, dindiŋolu ka a karaŋ sali sooroo to, wo ye duuma de. Parce que niŋ a ye daa bula meŋ na, moolu ka tara a sayiŋ kaŋ na. A ko ate be kuwo meŋ ke, duniyaa be wo fanaŋ fo la le. A ye a neŋ ne de. Baa a fanaŋ be meŋ ke la kiilaa, duniyaa be wo fo la le. A ye ɲiŋ bira baa la. A ko kiilaa be a loŋ ate mu ɲaŋkewo le ti. Ate mu musoo le ti, bari kewo le mu a ti. A te wo siri kiilaa kaŋ jaata la keloo la. Kiilaa be siiriŋ Alikaaba aniŋ Abubakar. Ummu Jamil ye ɲiŋ bira baa la. A ka a baa boyi la kiilaa kuŋo kaŋ, a niŋ a be jaata la keloo ke, moo te ate la kele ke la. Biriŋ a futata kiilaa ɲiimaa ma, a niŋ beroo, biriŋ diboo dunta a niŋ kiilaa teema. A be looriŋ a kunta ɲaama. Hamziya ɲiŋ bee sifa a la kitaaboo to, Busayri ɲiŋ Hamziya to. A ko, ɲiŋ, ko a be beroo boyi la kiilaa ɲiimaa kaŋ, a maŋ beroo boyi noo a kaŋ. A ko Abubakar ko i ye siiɲoo laa, a ko a ye maŋ a je. A be looriŋ kiilaa kunto, dibindiŋo mu kiilaa la muujizaatoo ti, diboo dunta, dibindiŋo dunta a niŋ kiilaa teema, a ɲaa maŋ kiilaa ɲiimaa je. Ala, ɲiŋ sooroo la dibi naa kaŋ, biriŋ i ye tabbat yadaa ɲiŋ jidaa kaŋ. Wa imra'atuhu, aniŋ a la musoo, hammalatal hatab. Woto ɲiŋ tabbat yadaa, ɲiŋ Abu Lahab, a tiɲaata, a niŋ a feŋo bee, a tiɲaata. A la sotoo tiɲaata, a diŋolu tiɲaata, a la musoolu tiɲaata, a la koridaa tiɲaata, a koomoo tiɲaata, a la laakee bee tiɲaata. A ye kiilaa neŋ kalima kiliŋ, a ko a ye tabban laka. A la wo nendiri kiliŋo kiilaa ɲiimaa la, Ala ye a muumee bee buruka. Ala ko fi jiidiha hablum min masad, wo le be ɲiŋ juloo kaŋ, tabbat yadaa tiɲaata. Ala kana n tiɲaa, Ala kana n kasaara. A maŋ tanka la kasaara, ko meŋ kera Abu Lahab la, a kana a ke n na, a kana a ke n na dimbaa la, a kana a ke n na sotoo la, a kana a ke n na duniyaa, a kana a ke n na laakira la. Abu Lahab taa bee tiɲaata a la kiilaa konnanteyaa kaŋ. Kiilaa jawoo taa bee be tiɲaa la, ali ye danka, ali meŋ ye danka, i bee tiɲaata. Niŋ ali ye danka, ali ye baraajoo soto jee. Alamaa n kana a bula kiilaa jawoolu kono, n kana a tiɲaa, n na kuwo kana a tiɲaa, Ala la hinanteyaa kaŋ, a la barakoo kaŋ. Allahu akbar. Ikhlas. Ikhlas sooroo finkaŋo. Suratul Ikhlas, kulufaa finkaŋo sooroo be. Wala Ala la kalasoo finkaŋo sooroo, Ala doroŋ ne be jee. Arba ayat, aaya naani ne be kulufaa kono. Makkiya to, kulufaa jiita Makka le, indal jumhur, wo kiilaa madaniya. A mu na ɲoo waaliyo kila, kulufaa doolu ko Makka sooroo le mu, doolu ko Madina le mu. Inda al Basra, Basarankoolu ko a jiita Madina. Baa ko ŋa a fo ɲaameŋ, i ye a loŋ sooroo doolu jiita juuna le, doolu jiita tuma daawoo be kulloo kono fanaŋ. Saayiboolu jamaa naata ke Madina le ti, biriŋ kiilaa sawunta Madina. Yoo, sooroo doo be jee, niŋ i ye a moyi foloo ke Madina, doolu ka a jiita Madina le. A si a tara a nana jiita Makka. Walla sooroo doo ka jii siiɲaa fula. Wo le ka a saabu ɲiŋ ɲoo waaliyo ka naa, doolu ka a fo Madina, doolu ka a fo Makka. Kulufaa jiita Makka le, a jiita juuna le, a be sooroolu le kono, mennu jiita juuna. Baa jii fulanjaŋ daa Madina, ite si a fo Madina sooroo le mu. Wo le ye a tinna doolu ko Madina, doolu ko Makka sooroo le mu. Bisimilla, ŋa kulufaa foloo Ala too baa la. Arrahman, duniyaa neemoo tiyo mu Ala ti, Arrahim, alakiyaama neemoo tiyo mu Ala ti. Kulufaa la jiyo sababoo. Kuraysi alifaalu, kaafiri kuntiyo naata kiilaa kaŋ, i niŋ a ye ɲoŋ soto, i niŋ a ye mitiŋo soto. I ko a ye kiilaa, i ko ŋa n faaɲoolu la jalaŋolu tu jaŋ, a la doolu bee tu jaŋ, Ala dammaa bala. Saayiŋ Ala, a maŋ kutu n ye baŋ, Ala mu jumaa le ti? Sanoo le mu baŋ, fo kodi foroo le mu baŋ? A bota kaabila jumaa to? Aniŋ jumaa ɲoolu wuli? Parce que ite n bondi la n na kuu kotoo kaŋ, i ye n ɲaatindi Ala la, ntolu maŋ a loŋ Ala dambiyo mu jumaa le ti. Ala la faamiliyo. N lafita i ye wo le fo n ye. Aniŋ jumaa ɲoolu le wuluta? Aniŋ Ala faŋo jaatoo, muna sanoo le mu baŋ, fo moo le mu, fo suboo le mu, fo yirimaa le mu? Muna Ala ti? Bari Hubal faŋo mu yiroo le ti. Laata feŋ. Baa Ala meŋ i ko ŋa a bata, Ala mu jumaa le ti? Saayiŋ n lafita i ye sif lana rabbak, Ala sifa n ye baŋ, jumaa le Ala ti? I naata Ala, kiilaa ɲininkaa, jumaa le Ala ti? Bari wo le ye a saabu sooroo jii. Ala ko kiilaa ko, qul, a fo ko, huwa Allahu, wo le mu Ala ti. Wo a na Ala, Allahu la, Allahu tooyaa. Moo bee ka a fo a niŋ Ala. A sii wo sii, niŋ i ye a fasa doroŋ, i ka a fasa. Allahu le mu meŋ be feŋo bee kaŋ, ɲoŋ te a la, feŋ te a sii la. Huwa Allahu, fo ate le mu Ala ti. Ahad, a kiliŋ ne mu. I ye a loŋ ko Ala duŋ jumaa le mu? A maŋ bo kaabila to, a maŋ bo bankoo to, a maŋ bo saatee to. Dulaa moo te, Ahad, a kiliŋ ne mu. Allahu Ala, as-Samadu, ate le mu Samadu ti. Samadu, wo le mu kuntii labaŋ. Feŋ na, feŋo bee la kuntiyo mu ate ti, ate la kuntii te feŋ ti. Alifaa labaŋ. Feŋ wo feŋ, i sonta i maŋ soŋ, Ala le i la alifaa ti. Bari alifaa te Ala la de. Samadu, ate le labaŋ. Kaari mu alifaa ti, kaari la alifaa mu kaari, kaari la alifaa. Aniŋ a taata fo ali ka naa labaŋ ne, wo labaŋ, wo le mu Samadu ti. Walla doo ko Allahu Ala Samadu, mansa konontaŋo, meŋ maŋ jawfoo soto, la jawfa lahu. A buka feŋ dundi, a buka feŋ bondi. Walla a buka feŋ domo, a buka taa jonkoŋo fanaŋ la, feŋ ka bo a la. Bari niŋ i ye domoroo ke, i ka taa jonkoŋo la. Allahu Ala Samadu, Ala le mu Samadu ti. Kono te meŋ na, feŋ ka duŋ jee, feŋ ka bo jee. Woto niŋ moo wo moo ye a faŋ ke Ala ti doroŋ, niŋ a ɲiŋ maŋ ke, niŋ konoo be a la, a maŋ ke Ala ti de. Wala duŋ niŋ a ye, i ye a niŋ yiroo le mu, yiri siifaa jamaa le be keeriŋ. Woto biilaŋ maŋ ke ahadi ti doroŋ, fo a keta yiroo ti, fo a keta beroo ti, fo a keta moo ti, Ala ne. Allahu Samad, ate le mansa konontaŋo ti. Allahu Samad, ate le mansa labaŋo ti, tooku mansoo, daafeŋo bee ka sembe meŋ na. A ko lam yalid, a maŋ feŋ wulundi. Wala ka a fo ɲinnu mu Ala diŋolu le ti, Uzairu aniŋ wolu tanoolu, aniŋ feŋ wo feŋ wuluuta doroŋ, wolu le ye a wuluu, Ala nte. Lam yalid, Ala maŋ feŋ wuluu, wa lam yulad, feŋ maŋ a wuluu. Lam yalid, Ala maŋ diŋo soto de. I ye a loŋ i ka a fo ko Ala ye diŋo soto, Isa maŋ diŋo soto, Uzairu maŋ diŋo soto, malaayikoolu maŋ diŋo soto, kaafiroolu niŋ tubaaboolu la fooroo. Ala ko lam yalid, a maŋ feŋ wuluu. Lam yalid, a maŋ feŋ wuluu. I ye a loŋ niŋ a ye feŋ wuluu, i si naa a fo fo a bi naa a faa la, diŋo be a joosayi la. Wala diŋ te Ala, baawo moolu ka diŋolu soto ɲiŋ ne kamma, niŋ i te jee, diŋolu si i joosayi. Lam yalid, Ala maŋ diŋ soto de. Saka diŋolu si naa a joosayi. Innahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Wa lam yulad, fo a maŋ tara sako sako nuŋ taata keeriŋ. I ye a loŋ i siyaata ɲaa, i keebaa la i faa, wo le ye i wuluu. Wo tuma a maŋ i wuluu, i ye a loŋ i maŋ soto. Niŋ Ala ye faa soto, deŋ luŋ soto de, Ala namunaŋ tara keeriŋ, a faa le be keeriŋ. Biriŋ a faa ye a wuluu le, a faa faata, ate naata Ala ye a palaasoo taa. Wo a ko wa lam yulad, feŋ maŋ Ala wuluu. Woto faa te a la, diŋ te a la. Sako sako nuŋ taata keeriŋ, walla saama a te naa tara keeriŋ. Baawo moo wo moo niŋ i ye diŋo soto, i ye faa soto. Nuŋ to i maŋ tara keeriŋ, saama i te tara keeriŋ. Wo le ye a tinna wo te Ala bala. Wa lam yakun lahu kufuwan ahadun, wasabula ɲoo te Ala la de. Wo le Ala ɲoo te keeriŋ. Wa lam yakun ahadun, comme niŋ i ye Ala bondi jee, i ye feŋ wo feŋ ke jee, a te Ala sii la. Bari niŋ i ye feŋo bee bondi, i ye Ala dammaa muta, a kiliŋ ye wasa. Ala doroŋ ne be ite bulu, a kiliŋ ye wasa. Bari niŋ i ye Ala doroŋ ne tu jee, i ye feŋ wo feŋ muta, a te loo noo la Ala loo dulaa to. Wala moo be ka Ala siŋ to, moo siŋo te kunna jee. Duniyaa bee si i siŋo loo, i te jee faa la. Wala wa lam yakun lahu, a maŋ tara Ala ye kufuwan korosiri ɲoo, ahad, hani kiliŋ. Moo te keeriŋ, meŋ niŋ Ala mulunta, Ala ye meŋ noo, meŋ si wo noo, aniŋ ɲiŋ ne Ala ti. Niŋ i ko Ala mu muŋ ne ti, a fo ɲiŋ ne Ala ti. Ɲiŋ ne kuluhaa. Wo a na kuluhaa sooroo mu Ala le ti. A kiliŋ baraajoo mu Kuraanoo la talaa sabanjaŋo ti. Kuluhaa siiɲaa saba mu Kuraana kaamiloo baraajoo ti. Kuraanoo to, a siyaata Kuraanoo to, ɲiŋ kamma la Ala doroŋ ne be jee. I maŋ Ayatul Kursi ma tawhiidi aayoo le mu. Kul huwa mu Ala doroŋ ne ti, a maŋ malaayika too fo, a maŋ moo too fo, a maŋ arijana, a maŋ jahannama too fo, a maŋ kiilaa too fo, feŋ feŋ te jee fo Ala doroŋ. Soora baa le mu, a la fisamanteyaa siyaata baake. A la zaahiroo fisamanteyaa, kul huwa ɲiŋ. A naata hadiisoo to, ko niŋ Ala kaŋ faata, i ka a sabarandi kul huwa le la. Kiilaa ye moolu ke keloo la, a la imaamoo meŋ dii la, i la amiiroo, sali wo sali kul huwa, a ka i salindi wo la. Hani niŋ a ye soora doo ke, a si kul huwa laa a kaŋ. Biriŋ kiilaa ko ali la ɲaatonkoo ke, i ka a bee ke a ɲaama, bari saloo kaŋ jaaka, kul huwa doroŋ. Hani niŋ a ye soora doo ke, a si kul huwa laa a kaŋ, wo sooroo kaŋ. Kiilaa ko ali maŋ a ɲininkaa, i ko m maŋ a ɲininkaa de, bari sali wo sali kul huwa. A ko ali a ɲininkaa. I ye a ɲininkaa, i se kul huwa, a ko kul huwa mu Ala le ti. Wo le ye a tinna a diyaata n ye, ŋa Ala kanu, n ka a karaŋ. Kiilaa ko ali a fo a ye ko a ye Ala kanu, Ala ye a kanu. Kul huwa kanulaa doroŋ, Ala ye i kanu. Niŋ i ka kul huwa karaŋ baake de, Ala si i kanu, a la kaŋ faa te boyi la i kaŋ, a si i kanu. Kul huwa ɲiŋ ka a karaŋ, a ka Ala la kaŋ faa bo le. Niŋ Ala kaŋ faata bankoo kaŋ, a ka be Ala balaa boyi la. Malaayikoolu ka Ala sabarindi kul huwa. Ala kaŋ faata ɲaa wo ɲaa, niŋ i ye kul huwa karaŋ, a ka sabari. Ala kaŋ faata ɲaa wo ɲaa, niŋ i ye kul huwa karaŋ Ala ye, i ye a sabarindi. Sabarandiyaa te Ala la toolu to, meŋ ka a sabarindi, meŋ ye kul huwa. Niŋ i ye kul huwa karaŋ. Wo a na i ka Ala sabarindi a la, aniŋ samandaa jamaa, ka a ke fidawo ti, i ye Afirika yaa siyaata fidawo ti, furoolu la fidawo, i la faaluŋ, teneŋo suutoo, jumoo suutoo, walla m be duwaa la furoolu la fidawo, tana te a la de. A beteyaata. Bin Taymiya, i ye a ɲininkaa a la kitaabu Fatawa al Kubra, Kitaabul Janaiz, Fatawa al Kubra. A ko fidawolu daata le. Baawo Ala too le, kul huwa le, laa ilaaha kumoo le, basimato le, i ye a ke fidawo ti i la furoolu ye, duwaaraŋo le mu. Kul huwa fo daata le, i ye a ke fidawo ti i la furoolu ye, i ye Ala sabarindi i la, feŋ buka Ala sabarindi meŋ ye kul huwa sii. Aniŋ fisamanteyaa jamaa mennu be a la zaahiroo to, mooroolu niŋ Ala batulaalu fanaŋ, i la fisamanteyaa baa be a to, aniŋ wo koolaa fanaŋ saloolu niŋ batulaalu, i ka a ke i la sali sooroolu ti baake. I naata naa kaŋ niŋ kul huwa, alifaa foloo keta walla kul huwa, i ka sunkaŋ naafiloolu bee ke a la, haa ka fisamanteyaa meŋ baa. Woto ɲiŋ ne mu kul huwa ti, Ala la kallankee, a niŋ a la fisamanteyaa be jee. A ka Ala la kaŋ faa, a ka Ala sabarindi. N na a karaŋ, Alamaa Ala ye sabari n ye. Ala kana kaŋ faa n kaŋ, n niŋ a be kaŋ faariŋ kamma, kul huwa horomoo saabu la, Samadu horomoo saabu la. Alamaa Ala ye sabari n ye. Alamaa Ala ye duɲa m ma. Alamaa Ala ye n kanu n na a karaŋo kaŋ. Alamaa Ala ye n kanu, ŋa Ala kanu. Ala ye n jarabindi Ala la kuwo la. N na kuwo ye diyaa Ala ye. Ɲiŋ ne mu kul huwa kotoo. Kuraanoo la soora labaŋ fuloo. Naata le soora fula ti mennu jiita naŋ ɲoo la, Falaki niŋ Naasi. Doolu jiita ɲoo la, i kiilaa tara siinoo kono. Sooratul Falaki. Falakoo finkoŋ sooroo wo le be jaŋ, jahannama la kolontoo i ko a ye Falaki. Walla subaa niŋ a be fara la, fajiroo i ka a fo le ko subaa la faroo. Mukhtalafun fiha, ɲoo waliyo naata soto Kul a'udhu bi falaki fanaa to le. Wa hiya khamsu ayat, aaya luulu le mu, doolu ka a jira Makka le, Kul a'udhu bi falaki, doolu ka a jira Madina le. Bari a sutiyaata puru a ye ke Madina aayoo ti, parce que a la kiisaaroo kera Madina le. Niŋ a tanka a maŋ jii siiɲaa foloo. Bisimilahi, ŋa Kul a'udhu bi falaki, ŋa a foloo Ala too baa, Rahman, duniyaa neemoo ti, Arrahim, alikiyaama neemoo ti yoo. Wala Kul a'udhu bi falaki. Ala ko, kul, kiilaa fo, a'udhu bi rabbil falak. Ɲiŋ aayoolu, aaya wooro be jee, doo aaya luulu, doo aaya wooro, a kera aaya 11 ti. Falaki niŋ Naasi ɲiŋ. I jiita i ye kiilaa tara siinoo le kono. A jiita meŋ saabu la kiilaa la korito. I ye a loŋ i ye kiilaa kele buloo bee la. I ye koriteelaalu fanaŋ naa bula. Koriteelaa doo je, Labid bun Asim, koriteelaa baa le mu, a ye kiilaa dabara, a ye a korite. Tafu 11. A ye koritoo ke, niŋ a ye tafu miŋ tafu, a la hirijoo niŋ a la tuputupoo kala, a ye a tafu, tafu 11, a taata a saariŋ koloŋ doo kono, beroo koto jee. Koritoo la saŋaroo kamma la, jiyo yelemata, wo koloŋo kunto yiroo le be jee, a yiroo faŋo jaata. Haka saŋaroo miŋ be a la koritoo la. A ye kiilaa korite miŋ na, puru a ye kuuraŋ, puru a ye faa, puru a ɲaa ye maa aniŋ koritoo maŋ taa finti walla, koritoo ye a muta miŋ na aniŋ a laaraŋo to. Bi maana a niŋ musoolu teema. A ye kari 6 sii, kiilaa maŋ duŋ musoolu kaŋ. Bi maana a maŋ futuu i ma, laaraŋo to. Kari 6. A ye a tara kiilaa suutoo kiliŋ musu 11, a ka a bee la siŋo dii a la. Anasi ko kiilaa la semboo, moo 40 semboo, futuwo to wo le be kiilaa la. Niŋ a ye sere ko kiilaa la saasaŋ, muŋ ne be kiilaa la? Koritoo ɲiŋ ye a muta, wa na koritoo, comme n tambita la, wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. A sotota le de. A maŋ beteyaa a la, bari a sotota le. I ye a loŋ kuu beteyaata aniŋ kuu sotota i maŋ kiliŋ. A maŋ ke niŋ kuwo maŋ soto, a maŋ beteyaa, a maŋ soto, aniŋ kuu le meŋ maŋ diyaa Ala ye ka koritoo, bari a sotota le de. Ala la duɲoo te jee, a maŋ diyaa Ala ye. Bari ko koritoo ka moo muta noo le, a ka moo muta. A ka annabiyo moo muta, a si weli muta, a si moo ɲimmaa muta. Ka a fo de ko i be sambila Ala niŋ danke Ala, korite te nte muta la, korite booroo ɲini de. Woto ŋa a miira nasoolu be i bulu, Ala toolu be i bulu, niŋ wo nte niŋ ate la, niŋ a maŋ, a be i muta la. Parce que a ye moo le muta meŋ tambita kiilaa ɲiŋ ma. Koritoo ye kiilaa muta. A ye a muta laaraŋo la, karoo la, a buka futuwo ke noo, karoo. A ye kiilaa, a ye jaakali, muŋ ne mu ɲiŋ ti? Kiilaa ɲiŋ ma, Aysata ye a ke kuwo ɲiŋ fanaŋ jaakali le. Saayiŋ kiilaa be siinoo kono, malayika fula naata. Seydina Jibril niŋ Mikail, kiilaa siinoo to. Biriŋ a be siinoo la, malayika doo ko, malayika doo ko. Doo be kunna to, doo be, a ko a ye ko, Muhammadu, muŋ ne ye a soto? A ko a ye koritoo ye a korite. Jumaa le ye a korite? Labid bun Asim, Alyahuudoo, tubaaboo. A ye a korite muŋ ne la? A ye a korite tafu 11 ne la. A ye a saari miŋ, kaari ɲoolu la koloŋ kono, a ye a saari wo le. Beroo koto jee a ke wo le to. Wo korite wo le be kiilaa ɲiŋ ma. Saayiŋ ɲiŋ koritoo ɲiŋ be bo la ɲaadii? A ko ɲiŋ soora 11, ɲiŋ soora fuloo meŋ mu aaya 11, wo le be a koritoo lakati. Buru i naata duŋ aayoolu kono. Niŋ i ye aaya kiliŋ fo, koritoo ka lakati koloŋ kono. Niŋ i ye aaya kiliŋ kaŋ, tafoo doo ye firiŋ koloŋ kono. I ye soora fuloo bee baŋ doroŋ, kiilaa sayita a ɲaama. A barata siinoo kono, a ko n na Aysata ye ko, a ko a ye ŋa n na kuwo sababoo loŋ. Ala ye a ɲaa la ɲiŋ siiboo kono, buru a naata ɲiŋ soora fuloo karaŋ. Koritoo naata naa lakati wo le ɲaama. Fanaŋ doolu ko sooroo jiita Madina, bari ɲiŋ kuwo kera Madina le. Walla sooroo jiita juuna le, Maka le. Bari a munta a naata korite lakatoo, ka naa wo la, i ye a jindi fulanjaŋ ke kiilaa siiboo kono. I ye a loŋ kiilaa ɲiŋ ma, niŋ malayikoo ye a taa siiboo kaŋ, a buka kiilaa kuni. Comme niŋ Jibril naata kiilaa taa siinoo la, a buka a kuni de. Nda a buka a fo m batu naa wara a barata. A ka i dandi a ye siinoo kono le. Kiilaa siinoo to ka a moyi, ka a ɲaalama, ka a moyi ɲaameŋ. Wo mu a la muujisaatoo ti. Wala malayikoo buka a kuni. A buka i batu niŋ a barata. Niŋ a ye a tara siinoo la a ka a fo a ye, niŋ a ye a tara a ɲaa la a ka a fo a ye. La tunkiril wahya min ru'ya inna lahu qalban iza namat lam tanam. Ala ko kul, n kiilaa ɲiŋ ma fo, a'udhu, m be tankoo ɲini, bi rabbil falaq, falaki maariyo la. Falaki koloŋ, jahannama la koloŋ saŋara baa, a be jahannama falaki. Niŋ i ye feŋ wo feŋ a kono, sanji 70 a maŋ futa duuma. Wo falaki koloŋ, m be tankoo ɲini a maari la, fo a si n tanka falaki la. Aniŋ ɲiŋ tanka feŋolu meŋ a be ne fo. Wo banta i ko subaa la fajiroo maari, fo Ala si, m be tankoo ɲini. Min sharri ma, ka bo feŋo bee masiiboo la, khalaqa, Ala ye feŋ wo feŋ dadaa, niŋ a denjaroo sita masiiboo baa bala, m be Ala daani a ye n tanka wo bee la. Maana ɲiŋ sooroo mu tankalaŋ baa le ti. Bari ɲiŋ hijaaboo niŋ hiijoolu le waatoo, a be lannoo le bala, lannoo. I ka laa a la ɲaameŋ, a ka i wati wo le ɲaama. Sumaaree te nasoo niŋ safoo la, aniŋ Ala too fo la, meŋ lannoo si, wo mu a la sumaaree baa le ti. I ye feŋ wo feŋ ke a to, niŋ a maŋ a kalifa to, lannoo ke a to. Wala i ye laa a la. Seydina Khalid bun Walid, kiilaa ko, bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama. Niŋ i ye a fo kuu wo kuu, kuu te soto. Alyahuudi musoo ko a ko, ite laata le? A ko a ko, haa. N si posinoo dii i la, i ye a miŋ. I ye bisimila fo, niŋ i ye a je kuu doo soto la. A ko a ye, n be a fo la. A ko bisimila alladi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi, wo ye posinoo maa dii a la. Khalid ibn Walid, a bee miŋ a ɲee le taa, a taata a la haajoo la, kuu maŋ ke a la hani bii. Hani feŋ maŋ ke a la. Posinoo duŋ, posinoo maa. Haka kiilaa ko niŋ i ye ɲiŋ fo, feŋ wo feŋ daa te doo la. Kootee le be jee. Feŋ wo feŋ be baluuriŋ noo. Min sharri ma, ka wo feŋo bee jamaa khalaqa, a ye meŋ dadaa. Ala ye feŋ wo feŋ dadaa, hadamadiŋo to, jinoo to, posinoo to, daabaroo to, koritoo to, feŋ wo feŋ, niŋ masiiboo be a bala, ŋa tankoo ɲini ite Ala bulu, n tanka. Ala too le. Wa min sharri ghasiqin iza waqaba. Wa min sharri ghasiqin, aniŋ ka suutoo diboo masiiboo to. Baa ɲiŋ ye ɲiŋ koritoo ke dibi baa le kono. I maŋ a je be koritoo be a bayindi kaŋ. Wa min sharri, aniŋ ka bo masiiboo to, ghasiqin, suutoo diboo. I ye a masiiboo feŋ baa bee ka suutoo, i be a duŋ niŋ diboo dunta. Hani suŋ baalu niŋ moo kuruŋ baalu niŋ kuu jawu baalu bee, saa baalu niŋ ninkinaka baalu, aniŋ jina baalu niŋ saŋara wuriŋo baalu niŋ diboo dunta. Wano suutoo dibi baaloo masiiboo, n kana a ma. Iza waqaba, tumoo diboo dunta. Wa min sharri, aniŋ ka bo masiiboo to, annaffasati, tupu tupulaa. Fil uqadi, tafoo to. A niŋ a dimmusoolu le be i tafoo dadaa kaŋ, niŋ a ke a ye tupu tupu ke, walla i ye a saba, ka a maakoyi, ka a saba, a ye kontiŋ baake. I si a je, a la mutaroo si baŋ baŋ baake. Wa min sharri annaffasat, aniŋ ka bo tupu tupulaa masiiboo to, fil uqadi, tafoo to, i ye tafu 11 meŋ ke, tafoo masiiboo, walla koritoo masiiboo, i si n kiisaa. Wa min sharri hasidin, aniŋ ka bo hasidoo la masiiboo to, iza hasada, tuma la hasidaa be a ke. Parce que hasidaa le, Alyahudoo duŋ kiilaa koritoo la, wo hasidi baa ɲiŋ, i si n tanka a la masiiboo to. Boriŋ biriŋ i ye ke doroŋ, tafu luulu filinta. I ye kadoo meŋ ke kiilaa la, i ye kalee meŋ ke a la, futuwo la karoo la, aniŋ i ye kalee meŋ ke a la, situkoo meŋ ke a la, a ye tafu luulu bee filiŋ, ka bo 11 to, saateeta tafu wooro la, soora fulanjaŋo naata wo le filiŋ. Sooroo barakoo, a ye wo bee filiŋ. Alamaa Ala ye n kiisa hasidoolu la, a ye n kiisa koritoo la, a ye n kiisa dabaroo la, a ye n kiisa naafikiyaa la. Daafeŋ wo daafeŋ ŋa meŋ loŋ, n maŋ a loŋ, Ala ye a loŋ, a ye masiiboo ke a bala. A bee masiiboo fo fawu, Alamaa Ala ye n kiisa aniŋ n na dimbaalu, sooroo horomoo kaŋ, aniŋ Ala too baalu horomoo kaŋ, aniŋ Ala la beteyaa kaŋ. Noonoo. A ko ninsi noonoo loŋ, karaŋ, niŋ i lafita a noo la, kuu saba, ninsi noonoo. A ka foloo keekee a la somandamaa. Niŋ a meeta, a ka naa ke noonoo. Karaŋ i be a keekee la a la le. I ye mee mee a la. Niŋ a meeta i ye a noo. Nte la moolu fasarindoo puru ŋa futa kura bee bi naa. Ɲiŋ be siiɲaa 40 sii. Niŋ ite ye a danta ɲiŋ karaŋ kiliŋo, i be ka a sayi ka i te a noo la ko baakawuso nooroo. Niŋ i lafita siyaa la baakawuso, ite ye a ke 400 ti, niŋ i ye a je, i te a noo la nte. Karaŋ man jadda wajada, i ka a keɲaa, i ka a noo wo le ɲaama. A sanji 25 luŋ, n ka a fasa luŋ. N be Saudi, n ka a ke, n be jaŋ, n ka a ke, n be yaŋ, n ka a ke. Hani n taata luŋ, n taata dulaa to tili fula, n be koyi fasaroo ke la jee. A maŋ ke moo le n bula a la de, n na dookuwo le mu a ti. N be daa wo daa to. Wo to ɲiŋ ne soora labaŋo ti Kuraanoo kono, aniŋ fasaroo labaŋ dulaa to. Waatoo la detoo kaŋ. Suuratu Naasi, moolu la kuwo finkaŋo sooroo wo le be jaŋ, moolu. Mukhtalafun fiha wa hiya sittu ayat. Fo Makka, fo Madina, ɲoo waaliyo keta jee. Doolu ko Makka, doolu ko Madina, moolu la kuwo finkaŋo sooroo. Mooroo katulaa baŋ ka Ala siidiyaa, ka baaba. Wo le mu n be ali fo doo le. A ko doo le ka a ko nte buka silaŋ moo la, he, a ka a ko ite tiɲaata le, ite lakuraata le. Ala ko moolu ye silaŋ moo la, ite buka, wallahu ya'simuka minan nas. Ite maŋ silaŋ moo la, ite tiɲaata le. Moolu ye kutu ite la. Saayiŋ moolu la kuwo, moolu. Moolu. Bisimilla, ŋa a fo Ala too baa la. Arrahman, duniyaa neemoo tiyo, Arrahim, alkiyaama neemoo tiyo. Qul, kiilaa ɲiŋ ma a fo ko, a'udhu, n be tankoo ɲini, bi rabbin nasi, moolu Maarii la, fo a si n tanka moolu la de. Moolu saŋarata de. Daafeŋ te saŋ bankoo meŋ saŋarata meŋ moo sii. Moo le faŋo saŋarata jinoo niŋ hadamadiŋo. Jinoo ti aniŋ Ala faŋo ti. I ko Ala ɲaasilaŋ, fuloolu ko, i ko Ala ɲaasilaŋbaloo la kuwo masilaŋ te Ala faŋo ti. Moo kuruŋo le saŋarata. Kana a je faŋ de, jinoolu be meŋ na moomaa, buwaa la moomaa, walla koritoo ɲiŋ, jinoolu la moomaa. Hani Ala faŋo, niŋ i ye a je a ye moomaa, moo le ye a bula a maa la. Niŋ a danta i niŋ Ala teema, a be laa ke batu walla jaŋ feŋ kaari Ala toora la. Bari tooɲee moo be Ala maamandi la, ɲiŋ ye n tooɲee ɲiŋ ke a la, i si a je Ala maata i kamma. Niŋ i ye a je jinoo ye moomaa, jinoo maŋ haaɲi moolu ɲaa. Bari niŋ i ye a je jinoo faŋo ye moomaa, doolu ye naa fayi ɲoo kaŋ. Feŋ maŋ saŋara meŋ ye moolu sii. Wo le kiilaa fo, a'udhu, n be tankoo ɲini, bi rabbin nasi, moolu Maarii la. Duŋ moo te tanka noo la moo la fo moolu. N ko niŋ i keseta, i keseta le. Moolu niŋ wolu ye a duŋ teema. Niŋ Ala maŋ i kana, i te kana la. Parce que niŋ ite hakkiloo keseta ɲaa wo ɲaa, wo kurupoo ɲoŋ 100 be jee. Keseyaa to, i ɲoŋ 100 be jee, kuliyaa to, i ɲoŋ 100 be jee, i ɲoŋ 100 be jee. Niŋ 100 denta i la, siyaa, a ye fatiyaa noo le. Feŋ te kana noo la moolu ma, niŋ a maŋ ke moolu Maarii ti, moolu le saŋarata. Qul, n ke, a'udhu, n be tankoo ɲini, bi rabbin nasi, moolu Maarii. Moo duŋ, moo maŋ moo kiimoo loŋ de. Konnanteyaa doroŋ a ye wo le loŋ. Niŋ moo ye i koŋ, keloo bee naata i ma, i mu annabiyoŋ ti, i maŋ moo furundi, a la haaji te jee. I warata ɲaa wo ɲaa, ate la haaji te wo. N'o nte kiilaa, moolu bee la moo baa. Bari baa keteeta jawu de, i ka a korite, i ka buwaayaa ke a ye, i ka feŋo taa, i ka a kosi, i ka a boŋ beroo. Parce que jawuyaa. Niŋ wo nte wo mu moo baa le ti, i maŋ ɲaŋ noo keloo la. Bari jawoo maŋ i wara, i la moo baayaa loŋ kotenke de. Aniŋ i be ɲoo la, ate ye wo loŋ. Maliki nnaasi, m be moolu maralaa le la. A fo moolu maarii ye i tanka moolu ma. Maliki nnaasi, aniŋ meŋ marata moolu la, a fo a ye i tanka moolu. Ilaahi nnaasi, m be moolu la Ala le la. Moolu la Aloo, tankoo ɲini a la, a ye i tanka moolu. Min sharril waswaasi, ka bo yilaŋ yilaŋ na la masiiboo to, al khannaasi, meŋ keta khannaasi ti. I ye a loŋ moo be ka tara a faŋ bulu, niŋ moo kaŋ fata feŋ meŋ keta a sono, meŋ ka a kidindi, wo le semboo warata a faŋo ti. Kana a je hadamadiŋ kaŋ faariŋo, a la kaŋ faa, niŋ a futata, a semboo be ka a kaŋ faa sii. Kana a je niŋ moo kaŋ faata feŋo kamma, niŋ a ɲapita a kaŋ, jusoo meŋ ka taa, niŋ a semboo be a la, ite wo feŋo je la. Hani a be wo feŋo tiri tiri ɲaameŋ. Moo jusoo le warata a la fankoo ti. Wana feŋ ne be a kono, al khannas. Yoo, Seetaani naa, kiilaa ko, m bemba Adama biriŋ a jiita naŋ arijana, aniŋ a niŋ a la annabi ɲoŋ na Hawa, Ibilisa fanaŋ jiita naŋ ka bo santo. Adama ko Ala ye ko, Maarii, niŋ i maŋ kanandi Ibilisa ma, n niŋ n diŋolu te kana la, nte be arijana, a ye n kutu naŋ, a ye n jindi naŋ. Sako n diŋolu meŋ maŋ arijana je duŋ? Ala ko a bee maakoyi, diŋ wo diŋ wuluuta, malaayikoo be loo la a kunto, janniŋ a be faa la. Wana feŋ fula be soŋ, malaayikoo be soŋ wo kono. Wo ka i maakoyi, i ka la kuu ɲimmaalu je noo, niŋ i ye a je a ka i suusundi, i ka a ke. Lammatul malaa'ika. Biriŋ wo keta hadamadiŋ malaayika bee la. Ibilisa fanaŋ ko Ala ye ko, Maarii, saayiŋ niŋ i ye Adama kanandi n ma, nte be jahannama ye faa la, m be a faandi la moo jumaa? Malaayikoolu be a la moolu kanandi la. A ko woto ite fanaŋ niŋ hadamadiŋ wuluuta, dee naani wo dee naani, Ibilisa fanaŋ be diŋo soto la. A la wo diŋ dee naanoo ɲiŋ, wo le be bula hadamadiŋ dee naanoo kono. Fo janniŋ niyo be bo la, a be sisoo kono. Wo le be ka i suusundi kuu jawolu la, a be i kamfandi la, a be i suusundi kuu jawolu la, niidiyaa siloo la. Woto wo le khannaasi ɲiŋ. Yoo, kiilaa sisoo fanaŋ waatoo meŋ na, i ye wo le bondi jee. Min sharril waswaasi, ka bo yilaŋ yilaŋ na la masiiboo to, al khannaasi, meŋ mu khannaasi ti. Wo le meŋ ka taa maaboriŋ. Niŋ kuu betewo be i sondomoo kono, a ye maabo. Niŋ i hakkiloo bota kuu betewo kaŋ, a te i finti jee. Wana sondomoo, fo betemaa ye tara, fo jawumaa ye tara jee. Parce que khannaasi be jee, Ala te i sondomoo kono, nooroo te i sondomoo kono. I si a je khannaasi salatita i sondomoo la. Min sharri waswaasi, ka bo yilaŋ yilaŋ na la masiiboo, al khannaasi. Meŋ mu Ibilisa dimmaa khannaasi ti. Allazi, ate le moo ti, yuwaswisu, a ka wisiwaasoo ke, fii suduuri, a be moolu sisoo kono. A be sisoo lelu kono. Wana kiilaa ko Abu Zarri ye ko, a ko ali maŋ tanka la hadamadiŋ seetaanoo, jinna seetaanoo la? A ko fo hadamadiŋolu fanaŋ ye a soto? A ko haa. Seetaanoo be hadamadiŋolu sondomoo kono, a be jinoolu sondomoo kono. Fii suduuri, a be moolu sisoo kono, minal jinnati, ka bo jinoolu to, wan naasi, aniŋ hadamadiŋolu. Jinoolu niŋ hadamadiŋo, a be i sondomoo kono, a be i wisiwaasa la, ka i suusundi kuu jawolu la, aniŋ moo faa la, aniŋ kuriyaa kuwo bee la. Wo hadamadiŋolu masiiboo, aniŋ wo seetaanoo masiiboo, i si n kiisandaa. Saayiŋ ɲiŋ ne Suuratu Naasi kodoo ti, aniŋ ɲiŋ ne Falaki kodoo, aniŋ Kuluha, fo ka taa Suuratu Bakara kaŋ, fo ka taa Fatiha kaŋ. Meŋ fasaroo daata ɲiŋ kari 7 kono. Ala naata a timmandi bii la. Ɲiŋ maasi be feŋ fuloo masiiboo de. Ala ye kiilaa kanandi, Alamaa Ala ye n kanandi. Wana kiilaa ɲimmaa, daafeŋo bee ɲiŋ seetaanoo soto de. Kiilaa ko a te taa, a ko hani, i ko a ye hani ite duŋ, a ko nte fanaŋ, bari Ala ye nte kiisandi n taa la, wo la ate taa tuubita le. Wana wo be kiilaa la muujijaatoo kono ka seetaanoolu tuubi. Seetaani namu naŋ tuubi, niŋ a maŋ ke kiilaa ɲimmaa la seetaanoo. Wo le tuubita, wana a be ka kiilaa marasa noo. Aniŋ i ye a sisoo meŋ fanaŋ kuu, shaqqa an qalbihi, wa akhrajat minhu mudghatan inda ghaslihi sawda. Wo sisi kuwo kaŋ, kiilaa ɲiŋ kananda. Ala ye kiilaa kanandi, Alamaa Ala ye n kanandi. Seetaanoolu masiiboo, aniŋ moolu masiiboo, Alamaa Ala ye n kiisi a bee la. Daafeŋ wo daafeŋ niŋ Ala ye a dadaa masiiboo baa, Alamaa n kiisi a la. Laɲini jawolu, Alamaa Ala ye n kiisi a la. Alamaa Ala ye Kuraanoo nooroo laa n kaŋ. Kuraanoo baraka, Alamaa Ala laa n kaŋ. Ɲiŋ Kuraana kaamiloo, Alamaa a ke n ye kiisoo ti, a ye ke n ye tankoo ti. Alikiyaama la, a ye ke n ye kanjuuroo ti, a ye ke n ye barakoo ti, n faŋo to, aniŋ n diŋo to, aniŋ n koomoo to. A timmata meŋ niŋ ɲaa la, Kuraana futandoo, malaayikoolu kammaa bee. Alamaa Ala ye i tara n fee jaŋ, malaayikoolu ye i tara n fee jaŋ. Annabiyo moo, Ala ye n kibaaroo fo a ye, a ye i tara n fee jaŋ. Alamaa Ala ye n maakoyi, a ye n kanandi, a ye n kiisandi. Ɲiŋ Kuraanoo ke n ye londoo ti, a ke kandoo ti, a ke nooroo ti. A kera saatoo meŋ ti, a kera mooroo meŋ natiloo la, a kaŋ fisiyaa, Alamaa Ala ye a kiisa. A ye mee, a ye sii maayaa, aniŋ kendeyaa, aniŋ keleyaa, aniŋ bambaŋo. A diŋolu fanaŋ, aniŋ a koomoo, tasiimaŋ saatoo, Alamaa kayiroo siyaa a la. A ye yiriwaa ke jee, a ye barakoo ke jee, a ye duwaa jaaboo tu jaŋ. A sabatilaa to, aniŋ a taaliboolu to, aniŋ a diŋolu to, aniŋ a demmoo bee, aniŋ a duwaa ɲininaa bee. Mennu maŋ a bee beŋo to, biriŋ a foloo dulaa fo a keta kuŋ, fo a keta meneŋ. Alamaa kira m bee kayiroo ti, a ye ke m bee kunnabiyaa ti, a ye ke m bee kiisoo ti, a ye ke m bee arijana duŋo ti, a ye ke n ɲe kanjuroo ti. Kuraanoo la harafu wo harafu baraaji jamaa le be jee laahidoo to. Ala ye a bala laahidoo timmandi meŋ niŋ, Alamaa ke la n ɲe wo ti. Alamaa ke la n ɲe wo laahidi timmandoo ti, junuboolu ye kafari n ɲe, koleyaalu ye bayi a la, aniŋ neemoo ye soto a la, baraajoo ye soto a la, kunnadiyaa ye soto a la, kiisoo ye soto a la, arijana ye soto a la. A ye ke jahannama bayiraŋo ti, a ye ke filoo bayiraŋo ti, jaahiliyaa bayiraŋo, mantooroo bayiraŋo, a ye ke n ɲe wo ti. Maabeelaalu meŋ maabeeta, meŋ bota naŋ dulaa jaŋ to, ka bo naŋ Gambiya la, Fakalinkoolu aniŋ Somankoolu, aniŋ wolu tenaŋ, aniŋ meŋ bota dulaa suruŋo la, aniŋ bankoo karoo kara la. Alamaa ke la n niŋ i bee haajoo la, a ye ke n niŋ i bee duwaa jaaboo ti, a ye ke n niŋ i bee kiisoo ti, a ye ke n niŋ i bee suturoo ti, Kuraanoo hormoo to. A ye ke mooroo ye kayira ti, a ye ke dimbaalu ye kayira ti, a ye ke m bee kinkiŋ naa ye kayira ti, duniyaa niŋ laakira. وما ذلك على الله بعزيز.